Matthew Panduk 18 pada amadagina 30 fauba khainabagi maramda tambiba asumna thoki Jisuna wasing asi haiba loirabada mahakna Galildagi chatkiduna Jordan Turen wangwada leiba Judea-gi lamda laklami aduga achauba miyam amana mahakki tung ilami aduga mafam aduda mahakna makoibu phahanbirami aduga Farisi singna mahakki manakta laktuna mahakpu chang yengduna mangonda hairei mi amana mahakki nupibu karigumba maram amagidamak hekta khainaba asi yabra maduda Jisuna makoida khumki makoibu sembiba mahak aduna ahobada makoibu nipa amasung nupi oina sembiki haiba asi nakoina tadribra aduga mahakna haiki maram aduna nipana mahakki mama mapa thadoktuna mahakki nupida napsingani aduga makoi ani hakchang amata oigani maram aduna makoi ani oidre adubu hakchang amata oire maram asigidamak Ishwarna tinahankraba adu mi kana amatana khaidokta sano makoina mangonda haiki mi amana mahakki nupibu khainarabadi mahakna nupi aduda khaina jepigadabani haina Moses na yathang piramliba adu karigino mahakna makoida haiki nakoigi thamoi kanbagi maramna Moses na nakoibu nupi khainaba yarambani adubo ahobadagi asumna oirambanate adubo aina nakoida haidi lamchat naidabagi maramna natana nipa amana mahakki nupi khainaraga atopa nupi amabu laurabadi mahak nupi lanabani kanagumbana khainarabi mahakpu laurabadi mahak nupi lanabani mahakki seboksing na mangonda hairei nipa amaga mahakki nupiga asigumba phibamda leinarabadi luhongdabana fai aduga mahakna makoida haiki wa asi mi pumnamakna laushinba ngamde masi makoida pikraba makoi adutana laushinba ngami maramdi mamagi puknungdagi phaida oina poglakpa mi khara lei aduga mi singna semba phaida sing lei sarga lebaki maramgi damak makoi masana phaida ohenjaba phaida sing lei laushinba ngamba mi aduna masi lausinjasano angangsing amasung Jishu adudagi apikpa angangsinggi mathakta mahakki khut thamduna haijanaba makoibu manakta puraklami maduda seboksing-nadi makoibu chairami adubu Jishuna haiki apikpa angangsing aigi nakta laksano makoina aingonda lakpa khamganu maramdi sharga laibak asi asigumba singini mahakna makoigi mathakta khut thambiraba matungda mafam adudagi thokhirami ina khunba naha yengu kanagumba amana mangonda laktuna hairami afaba guru lomba naidaba hingba phangnanaba aina kari afaba thabak tawgadage Jishuna mangonda haiki nahakna aibu karigi afaba kauribano Ishwarna tana afaba kana amata leite adubu nahakna hingba aduda changninglabadi yathangsing adu ngao mahakna mangonda haiki karamba yathangno maduda Jishuna haiki nahakna mi haloidabani nahakna mitu miwa lanaroidabani nahakna huraloidabani amasung nahakna aranba sakhi piroidabani nama napabu ikai khumno aduga nahakna nahakki yumlonababu nasamak kumnungsigadabani naha aduna mangonda haiki aina angang oiringaidagi hairiba pumnamak asi ngakjarei aina hauzik tawgadaba kari watlibagi Jishuna mangonda haiki nahakna mapung phaba pamlabadi nahakna chatuna nahakki leijaba adu yonthoklaga lairaba singda piyu aduga sargada nahakki lan leigani aduga laktuna aigi tung illu adubu naha aduna wasing adu tabada pukning waduna chathokre maramdi mahakki maral mathum yamna leirami maduda Jishuna mahakki seboksingda haiki aina nakhoida tasengna hairi ina khunba mina sarga laibakta changba lui aduga aina nakhoida amuk hanna hairi ina khunba mina
ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯪꯕꯗꯒꯤ ꯎꯠ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯃꯅꯥꯗ ꯂꯤꯠꯄꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯒꯗꯒꯦ?" ꯃꯗꯨꯗ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯗꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ." ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯇꯔꯅ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ, "ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯐꯪꯒꯗꯒꯦ?" ꯃꯗꯨꯗ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ, "ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜꯗ ꯐꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯐꯝꯕꯥꯜ 12ꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯏꯖꯔꯦꯜꯒꯤ ꯁꯂꯥꯏ 12ꯕꯨ ꯋꯥꯌꯦꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯆꯟ ꯃꯆꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯁꯔꯨꯛ 100 ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯣꯝꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯍꯤꯡꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯀꯣꯟꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯣꯟꯕꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ." ꯃꯦꯊ꯭ꯌꯨ 19 ꯄꯗ 1-33 ꯐꯥꯎꯕ꯫ ꯑꯪꯒꯨꯔ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯁꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯪꯒꯨꯔ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯕ ꯃꯤ ꯅꯦꯛꯄ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯂꯧꯄꯨ ꯑꯃꯒꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯗꯤꯅꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯅꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯪꯒꯨꯔ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯡ 3 ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ, "ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯪꯒꯨꯔ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯆꯠꯂꯨ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ." ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯡ 6 ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯨꯡ 7 ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯌꯨꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯡ 11 ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯈꯔ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏ, "ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ?" ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ, "ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯦꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯦ." ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ, "ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯪꯒꯨꯔ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯆꯠꯂꯨ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯒꯅꯤ." ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯑꯪꯒꯨꯔ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧ ꯄꯥꯅꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ, "ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯟꯕ ꯅꯦꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟ ꯄꯤꯌꯨ." ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯡ 11 ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯦꯛꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯗꯤꯅꯥꯔꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯦꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯁꯨ ꯗꯤꯅꯥꯔꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯐꯪꯕꯗ ꯂꯧꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯣꯟꯅ ꯅꯦꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯡ ꯑꯃꯠꯇꯃꯛ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯈꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯈꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯍꯜꯂꯦ." ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤ, "ꯃꯔꯨꯞ, ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯑꯩꯒ ꯗꯤꯅꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯅꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯠꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯅꯦꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯤꯡ ꯇꯧꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯅꯍꯩꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯐꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯟꯕꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅ ꯑꯀꯣꯟꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔꯇꯃꯛ ꯈꯟꯗꯣꯛꯏ." ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯤꯡꯒꯠꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯖꯦꯔꯨꯁꯥꯂꯦꯝꯗ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯁꯦꯕꯣꯛ 12ꯕꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ
puthoktuna makhoida hairami. Yengu aikhoi Jerusalemda chatlibani. Aduga migi machanipa adu athoiba purohitsing amasung wayel yathangi ojasingi makhutta pithokani. Aduga makhoina mahakpu maran siduna hatkani. Aduga makhoina mahakpu noknanaba funaba amasung crosta hatnaba atopa jat singda pithokani. Aduga humni shuba numita mahak amu hanna hingatkani. Chawningba amasung thawal tawba. Aduga Jebedigi macha singi mamana macha nipa singa loinana mahaki nakta laklaga khurumjaduna mangondagi karigumba ama nijarami. Maduda Jishuna mangonda haiki. Nahak kari pambage. Mahak na mangonda haizaki. Aigi ichanipa ani asi nahaki ningthau leibakta amana nahaki yetta aduga amana oida phamjanaba yathang pibiyu. Maduda Jishuna khumki. Nakhoina nizariba adu nakhoina khangde. Aina thakkadaba tengkot adudagi nakhoina thakpa ngamgadra. Aibu baptize tawbiba aduna nakhoi baptize lawba ngamgadra. Makhoina mangonda khumki. Aikhoi ngamgani. Maduda mahakna makhoida haiki. Tasengnamak nakhoina aigi tengkot adudagi thakkani amasung aibu baptize tawba aduda nakhoibu baptize tawbigani. Aduga aigi yet amasung oida phamba adudi aina pigadaba nate adubu masidi ipana thorang tawkraba makhoi aduda pigani. Sebok tara aduna madu tabada machin manau anigi mathakta kanna saurami. Adubu Jishuna makhoibu manakta kauduna haiki atopa jat singi lengakpa singna mi singbu namthaduna pali amasung makhoigi achau asang singna makhoigi mathakta matik sizinai haiba nakhoina khangi. Nakhoigi naraktadi adumna oiroidabani. Adubu nakhoigi narakta chawningba mahak aduna nakhoigi manai oishanu. Aduga nakhoigi narakta makok oiningba aduna nakhoigi minai oigadabani. Migi machanipa aduna masabu thawgal tawhannaba lakpa nate adubu thawgal tawnaba amasung mayamgi thadokmal oina mahakki thawai thaba lakpani. Mamit tangba anina uba phangjaba. Makhoina Jericho sahardagi thoklakpa matamda achauba miyam amana mahakki tung ilami. Aduga yengu mamit tangba mi ani lambi mapanda phamduna leirami. Jishuna makhoigi manakta chatli haiba makhoina tabada makhoina lauduna haijarai. He ibungo David ki machanipa aikhoibu chanbiyu. Maduda makhoi tuminna leinaba miyam aduna makhoibu chairami. Adubu makhoina hena laujarai. He ibungo David ki machanipa aikhoibu chanbiyu. Maduda Jishuna leplaga makhoibu kauduna haiki. Aina nakhoigidamak kari tawbiba pambage. Makhoina mangonda haijarai. Ibungo aikhoigi mit uhanbiyu. Maduda Jishuna makhoibu nungsibiraduna makhoigi mamitta sokpire. Aduga khudakta makhoina uba phangjari amasung makhoina mahakki tung injaki.